Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah, kita tidak henti-hentinya untuk bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan berbagai macam nikmat kepada kita semua. Pada sore hari ini kita semua dapat bersilaturahim, dan saya untuk yang keberapa kalinya ini, mungkin yang ketiga kalinya bisa hadir di pesantren Al-Firdaus ini. Mudah-mudahan silaturahim kita, kehadiran saya pada sore hari ini menjadi wasilah untuk meningkatkan keimanan, ketakwaan, dan juga amal soleh kita insyaallah. Terkait dengan satu tema yang disampaikan kepada saya mengenai apa, Ustadz lupa lagi saya, Amazon konflik gitu, temanya agak berat ya. Jadi saya mencoba untuk menyederhanakan dengan mengambil ilustrasi, mengambil ibroh dari penyelesaian konflik ya yang pernah terjadi pada zaman Rasulullah SAW. Sebetulnya kita ini di dalam kehidupan sehari-hari hampir setiap hari itu menyelesaikan konflik. Minimal konflik dengan diri sendiri. Mungkin tadi juga ada yang ke pengajian ini ada konflik. Ieu teh hadir, upami hadir ka pangaosan, ieu mun baheula mah moe pare katinggalkeun gitu ya. Selalu ada konflik-konflik dalam diri kita dan kita menyelesaikannya. Saya ingin menyampaikan satu peristiwa ya dari banyak sekali yang dialami oleh Rasulullah dalam perjalanan dakwahnya, yaitu ketika Rasulullah SAW mendapat perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala pada kurang lebih tahun ke-5 atau tahun ke-6 Hijrah ya. Ketika itu Rasulullah mendapat perintah untuk melaksanakan ibadah haji. Ketika itu Rasulullah sudah berada di Madinah. Jadi ketika perintah ibadah haji itu diterima oleh Rasulullah, beliau sudah di Madinah. Sedangkan ibadah haji itu semuanya mengambil tempat di kota Mekah. Bukan persoalan jarak dari Madinah ke Mekah, tapi persoalannya adalah Mekah sepenuhnya berada pada kontrol, pengawasan, dan kekuasaan kaum kafirin Quraisy yang tidak mungkin mereka akan memberikan izin kepada Rasulullah. Jadi di sini terjadi satu hal yang dilematis bagi Rasulullah SAW. Kalau tetap dilaksanakan, maka Rasulullah harus berhadapan dengan kaum kafirin Quraisy dan bahkan mungkin harus menghadapinya dengan atau lewat peperangan begitu. Tapi kalau tidak dilaksanakan, ini adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak dilaksanakan, maka kemudian Rasulullah berunding dengan para sahabat.
Bagaimana untuk menyelesaikan persoalan ini? Ada dispute, ada konflik ya, antara kewajiban untuk melaksanakan ibadah haji dengan fakta ketidakmungkinan untuk dilaksanakan. Masalahnya itu tadi, kalau dilaksanakan mungkin terjadi kekerasan fisik, kalau tidak dilaksanakan mengabaikan perintah dari Allah Subhanahu wa taala, kan begitu. Berunding Rasulullah dengan para sahabat, bagaimana ini jalan keluarnya? Kalau orang tua kan dulu punya satu resolusi konflik yang di kita ya, kearifan di masyarakat Sunda itu. Laukna benang apa ya? Caina herang. Hese teh rata-rata kiruh wae. Tapi itu sebuah kearifan. Bagaimana caranya laukna kudu benang tapi caina kudu herang. Hese teh sabab rata-rata laukna benang kiruh. Jadi itu sebuah pesan ya, tidak mudahnya untuk menyelesaikan satu persoalan yang dilematis. Laukna herang, caina benang. Ulah naon istilahnya teh ya, ponteng kanu koneng gitu ya. Terus naon di? Jadi hilap ya. Ya. Jadi kudu adil gitu di situ ya. Itu juga tidak gampang. Makanya namanya wasit. Hese ngawasitan teh. Mata si wasit mah lamun eleh Persib jadi wasit anu di ku orang Pangalengan ini bobotoh Persib semua kan yang ada di sini ya. Berundinglah Rasulullah untuk keluar dari persoalan ini. Akhirnya disepakati. Nah, ini hasilnya. Jadi kalau sebuah konflik itu pasti tidak hitam putih. Tidak hitam putih. Jadi aya anu rada hideungna ya udah segitu. Jadi kalaupun bodas kolot, lamun hideung ngora gitu. Penyelesaian konflik itu seperti itu. Nu tadi teh laukna benang, caina herang. Kecuali lamun di akuarium eta mah tara kiruh bade di ala anoge ya situ. Akhirnya disepakati, pertama Rasulullah dan para sahabat akan tetap melaksanakan ibadah haji. Satu itu tetap pelaksanaan ibadah haji. Yang kedua, Rasulullah menetapkan kepada jamaah haji pada waktu itu, belum ada karya imtak waktu itu ya, belum ada. Pembimbingnya satu, yaitu Rasul. Mana ada yang berani membimbing selain Rasul? Ibadah hajinya juga yang pertama. Rasul menetapkan kepada semua jamaah agar meniatkan dengan ikhlas ya, bahwa ini perjalanan ibadah bukan untuk yang lainnya. Jadi perjalanan ibadah bukan untuk yang lainnya. Yang ketiga, untuk menghindari kemungkinan diketahui perjalanannya oleh kafirin Quraisy dan kemungkinan terjadi bentrok, maka pertama harus dicari jalan alternatif, bukan jalan yang biasa dipakai kalau perjalanan dari Madinah ke Mekah. Jadi milari jalan alternatif, jalan tikus. Kemudian supaya tidak diketahui, menghindari juga konflik karena ini mau ibadah, maka semua jamaah harus membawa pedang dalam keadaan tersarung, silahur rakib, tersarung. Karena dalam tradisi Arab pedang itu sudah biasa dibawa kemana-mana. Kalau dalam keadaan perang itu tidak tersarung pedangnya, dilagar gitu kan, supaya gampil kalau membunuh musuh.
lamun perang pedangna di sarungan disarangkaan heula kapeulaan. Tapi kalau dalam keadaan damai, masyarakat Arab itu bawa pedang disarangkaan. Jadi bawa pedang di masyarakat Arab itu seperti sekarang kita bawa HP. Dari yang hadir di sini 90% pasti bawa HP. Nyarana kan HP. Pasti tuh. Aya nu nge-SM, aya nu WA segala rupi kan. Kemudian berikutnya, kan kalau perang juga membawa kendaraan perang. Pada waktu itu kendaraan perang itu onta, bukan panser, kuda. Kata Rasul, jemaah semua harus membawa hewan yang diberi tanda ini hewan untuk hadiu, gitu ya. Bukan hewan sebagai kendaraan perang. Jadi semuanya untuk menghindari kecurigaan dan terjadinya konflik bersenjata begitu. Karena ini maksudnya ibadah. Singkat kata, supaya hajina benang, kuresna herang. Gitu ya. Jadi ibadah haji jalan, kemudian perang terhindar gitu. Itu Rasulullah kan udah melakukan sebuah resolusi itu, resolve ya, menyelesaikan itu, islah maksudnya. Berangkatlah Rasulullah, sahabat. Jauh perjalanan Madinah Mekah, kurang lebih 600 km. Rasulullah berjalan rata-rata per hari itu beliau 50 km. Pada waktu itu usia Rasulullah itu berapa ya? 50, mungkin 57-an usia beliau, kurang lebih sama dengan saya, Pak Kokolot Supa. 57-an. Tapi saya belum pernah berjalan 50 km sehari. Kalau goes sudah sering 50 km, termasuk ke sini. Lumayan kuat juga Pangalengan. Tapi tacan kebade kadia di saran Ustaz. 50 km, 57. Makanya perjalanan itu ditempuh kurang lebih 2 minggu. Perjalanan haji yang pertama berat kan. Aina upami ibadah hajina kedah mapah bapak-bapak ibu barade moal. Jika nama manual daftar gitu ya. Dan jangan dikira di tengah jalan ada rumah makan, gak ada, belum ada zaman Rasul. Bebekalan ge jika nama, ayah saya ayah lah, bebekalan oge. Dan Rasulullah SAW. Dan alhamdulillah nyaris perjalanan Rasul itu tidak diketahui oleh Kafirin Quraisy, nyaris tidak diketahui itu. Jadi Rasulullah cari jalan tikus. Berarti kemungkinan perjalanan itu menjadi agak panjang karena mencari jalan alternatif Rasulullah itu. Jadi agak panjang. Namun ya, ini sejarah membuktikan lain. Hampir ini sekitar kurang lebih mungkin 20 km begitu sebelum Makkah. Akhirnya rombongan Rasul itu diketahui oleh kafirin Quraisy karena situasi kan bermusuhan. Padahal waktu itu belum ada WA. Kalau sekarang kan ada WA. Wah, gampang gitu. Wah, langsung. Ini si ieu ka dieu euy segala rupa udah gitu di WA. Apalagi sekarang pakai foto. Ya, sekarang mah susah untuk di ini kan. Istilahnya jejak digital itu memang kejam gitu kan sekarang ya. Langsung gitu jejak digital kan memang kejam. Bahkan sekarang ada giumnya no pic hoax. Lamun eueuh gambar berarti hoax bohong. Matak aya nama bade taruang oge dipoto heula memeh bismillah teh dipoto heula.
dikirimkan bahwa benar manehana teh geus aya di rumah makan ieu, geus kabeuli gitu, foto. Ya. Kemudian make kata-kata bahagia itu makan di Pengalengan dengan goreng ayam kampung gitu. Segala digambar. Ya pengajian di sini juga pasti itu dipoto dan dia lapor gitu. Termasuk juga ibadah haji dan umroh, tawaf 1 kali keliling, langsung dikirim ke Pengalengan. Alhamdulillah sudah selesai 1 putaran jeung gambarna. Eta batal teu tawafna? Kan itu sedang ibadah. Lamun tidak batal, sok atuh kieu salat nanti salat asar begitu 1 rakaat ya. Selfie gitu, terus lapor, alhamdulillah selesai rakaat yang pertama. Naon benten aja nu tawaf sa itu nya. Terus tawaf mah dewa di Ka'bah foto. Alhamdulillah terus rengse cenah ieu sa'i kantun sajalan deui foto kirim ka dieu. Tong ge lamun urang rek tahiyat teh kieu heula selfie. Menjelang tahallul salat subuh. Kan aya dina salat ge tahallul, mung tahallulna ku salam. Makanya fungsi salamnya salam lit tahlil. Salam nuduhkeun pamungkas salat. Eta mah teu kedah diwaler. Salam lit tahlil mah sanes salam liko. Lamun kudu dijawab, oh nepi ka tukang assalamualaikum, waalaikumsalam terus gitu. Ya salam lit tahlil. Aya oge kan salam lid doa, sapertos urang salam ka ahli kubur. Ulah cicing ngadaguan dijawab moal ya. Jeung kamu dijawab ge pasti lalumpat. Ya atos we salam itu. Jadi tahallulnya salat itu dengan salam. Ajaran Islam tuh betul-betul rasional. Lamun tahallulna salat ku didugulan moal jadi buk urang sapoe 5 kali. Beak silet sebaraha gitu ya. Nah, makanya dengan salam saja. Tahlil. Akhirnya diketahui itu perjalanan Rasul. Karena situasinya bermusuhan. Situasi bermusuhan itu selalu dibuntuti dan dicurigai yang namanya bermusuhan mah. Moal aya nu bener ceuk lawan urang, ceuk anu cecep ka urang moal anu bener. Makanya orang Quraisy juga setiap kali pergerakan Rasul selalu dicurigai meskipun dengan niat enggak saya mau ibadah bukan perang. Maka menurut orang Quraisy itu pasti ini mau perang. Kalau mau perang ngapain banyak bawa jamaah banyak-banyak kan begitu. Permusuhan itu selalu auranya negatif dan suudzon. Permusuhan mah. Bahkan si musuh teh geus niat hayang mere, da geus capek lah mumusuhan teh, terus ngirim pais lauk gitu ya, pais lauk. Mengirimna ge 10. Ditarima ku musuhna teh bener ayeuna mah si geus kacida ngahinana teh dikirana urang teu bisa meuli pais lauk gitu. Padahal mah estuning niat gitu maparin hoyong damai, sebutna teh ngahina. Patepang di jalan dah hayang damai teh. Terus urang teh nu musuhna tipayun ngajak seuri. Sebutna teh bener ieu mah jeung seurikeun si eta cenah. Nu bener geus matak capek musuhan mah. Capek. Jiga kabungkur Amerika jeung Soviet. Capek. Akhirnya mah geus dua-duanya sarape tahun 88 bubaran. Jadi lamun kabungkur tahun 80-an, ieu mah tacan araya ya barudak nu aranom ge. Ningali film-film Amerika nu ngaranna penjahat pasti ngaranna teh urang Soviet. Pasti eleh we gitu. Tingali film si Rambo. Padahal mah di Vietnam teh eleh Amerika teh tapi dina film mah jadi menang. Gitu ya film itu. Tah ayeuna mah kon nu janten musuhna teh Islam. Jadi nu ngaran nu garorek teh ngaranna teh ngaran Arab. Mun dia teroris ngaranna teh Abdullah, Abdurrahman, Abdul Jabbar nu kitu. Namun kapungkur mah zaman perang dingin mah
ngeran Rusia. Akhirnya Rasulullah kemudian begitu ada laporan bahwa orang Quraisy itu mengetahui janan Rasul. Rasulullah memutuskan untuk berhenti di satu tempat yang bernama Hudaybiyah. Itu kurang lebih 20 atau 15 km sebelum Mekah. Hudaybiyah. Jadi Rasulullah di sana berhenti menentukan strategi dan langkah berikutnya. Tidak lama kemudian datanglah utusan dari kafirin Quraisy. Nah, ini mulai bagaimana berunding how to solve the problem. Ada dua pilihan, perang atau damai. Perang atau damai. Lamun perang kan Rasul tidak bawa senjata untuk perang. Kalaupun ada hewan yang dibawa itu bukan untuk kendaraan perang. Rasulullah berniat untuk ibadah. Datang utusan dari Quraisy. Pertanyaannya satu, Muhammad, kamu semua mau apa datang ke Mekah? Rasulullah menjawab jelas, tidak banyak kanan kiri, kami semua mau beribadah haji, titik. Pulang, lapor ke pimpinannya. Muhammad tuh mau ibadah haji, tapi kan keur mumusuhan dea, teu dipercaya. Tidak mungkin, eta mah pasti wetrik Muhammad. Tidak mungkin. Itu suatu permusuhan. Jadi sanajan orang ngomong bener ge mau dipercaya, komo ngomong teu bener. Matak capek lah mumusuhan mah geus lah mending keneh ge ulah boga musuh. Capek boga musuh. Kirim deh utusan. Pertanyaan satu, Muhammad, kalian semua mau apa? Rasulullah menjawab tetap, mau ibadah haji. Lapor dia itu, tidak dipercayakan hewai, tidak mungkin. Mahnya ibadah loba kieu, kan waktu itu pertama kali ibadah haji. Jadi mereka juga belum tahu gimana ibadah haji yang sebenarnya gitu. Pertama kali ibadah haji. Datang lagi utusan yang ketiga. Mau apa Muhammad? Mau ibadah haji. Balik deh. Teu dipercaya dari kepemimpinan, terus bolak-balik sampai kemudian orang Quraisy itu mengutus utusan yang kurang mungkin yang ke-6, yang terakhir. Jadi bisa dibayangkan kan? Itu utusan sampai bolak-balik itu, situasi tegang. Menariknya, begitu datang utusan yang ini, yang terakhir ini, Rasulullah berucap begini, tampaknya orang Quraisy mau berdamai dengan mengutus orang ini. Jadi Rasul teh tos kabaca ya mah beungeutna beungeut damai gitu. Makanya kalau memilih utusan untuk berdamai, ulah beungeut adu. Kan namun perdamaian dikirim ke orang nu perengas gitu, tukang rekep gitu lah itu mah, tapi ulah beungeut adu. Di dia kan berdamai sadayana ya teu aya beungeut adu di dia. Beungeut adu juga Tyson, Mike Tyson kan mun tinju teh nu ningali ge langsung leuleus. Ningali si eta mah ya nu leuleus eleh we 50% tenaganya udah terkuras. Nah beungeut adu gitu. Makanya petinju juga gak ada wajah teh yang wajah sejuk, nggak ada. Ya. Nggak ada itu beungeut adu. Beungeut adu gitu. Kirim ini. Kata Rasul, orang Quraisy tampaknya akan berdamai dengan mengutus orang ini. Jadi terus kabaca gitu ya ke Rasulullah itu. Orang itu bernama Suhail bin Amr.
Jadi tampaknya ini diplomat kawakan yang dipercaya. Arinu tadi mah kan diplomat yang masih atahan gitu. Jadi ketidakpercayaan jika nama kena gertak ya ku Muhammad gitu. Kira-kira seperti itu. Ini Suhail bin Amr, artinya si pemerintahan Quraisy itu sudah memberikan mandat penuh. Gitu. Makanya tidak pulang lagi Suhail. Gitu. Muhammad, apa tujuan Anda datang ke Mekah? Kata Rasulullah, kami semua mau ibadah haji. Ainu tadi mah kan, wih dia lapor, ya mantap cicing. Ya mantap cicing, berarti mau berunding nih. Kira-kira kira Muhammad, kami paham kamu itu mau ibadah haji, tapi masyarakat kami belum bisa menerima. Ada sebuah kekhawatiran yang tersirat di mereka, yaitu mereka takut masyarakat Quraisy itu terpikat oleh Rasulullah dan para sahabat. Eta nu berat mah. Jadi takut dengan kehadiran Rasul dan para sahabat, ujug-ujug jadi asup Islam, terpikat. Itulah yang saya sampaikan bahwa Islam itu oleh Rasulullah dihadirkan, tidak berhenti pada dijelaskan, sehingga terpikat. Jadi saya menerjemahkan kan begini, ini ada visi misi Persis ya di Konun Asasi, suratun musagharatun anil Islam. Terjemahkan jadi miniatur Islam wa hikmatihil asma. Miniatur. Jadi bangunan Islam yang besar itu kemudian dibikin miniatur ya, bentuk kecilnya ada di Persis. Nah Rasulullah itu dalam waktu 23 tahun bukan hanya menjelaskan. Rasulullah itu mungkin menjelaskan Islamnya 13 tahun saja di Mekah, dijelaskan. Tapi selama di Madinah Rasulullah itu menghadirkan Islam dari A sampai Z. Rasulullah itu dari mulai bagaimana berwudu dan lain sebagainya. Makanya perintah-perintah ibadah itu juga di Madinah kan banyak kan. Termasuk ibadah haji yang tadi. Ketika di Mekah tidak ada perang, baru setelah Rasulullah di Madinah. Jadi menonton itu semua. Muhammad itu adalah pemimpin dalam keadaan damai, dalam keadaan perang. Beliau juga menghadirkan Islam dalam rumah tangga beliau. Jadi kalau Rasulullah mengajarkan bagaimana mendidik anak, beliau punya anak. Islam mengajarkan bagaimana hidup bertetangga, beliau bertetangga. Karena masyarakat Arab itu masyarakat yang tidak bisa bertetangga. Orang Arab itu. Makanya Rasulullah melakukan revolusi yang tampaknya seperti seperti heherian gitu. Coba perhatikan hadis Rasul ini. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, muliakanlah tetangganya. Cek kurang tenak. Rasul nani hadisnya ini enteng-enteng gitu. Disebut dengan hadis kelas tahdiri atuh. Tapi bapak-bapak, ibu-ibu, saudara harus tahu, masyarakat Arab itu masyarakat badawah, badui, nomaden, tidak menetap di satu tempat. Mereka tidak punya tetangga. Mereka berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain, mungkin mencari di situ ada sumber air, ada sumber makanan, dan mereka hidup berkelompok-kelompok. Ada kobilah-kobilah, ada syab-syab. Makanya Allah nurunkan nih ayat ini. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabail lita'arafu. Sekalian manusia, kami menciptakan kalian, kata Allah Subhanahu wa taala, min dzakarin wa untha, laki dan perempuan. Tidak ada jenis ketiga, tidak ada al-huntha, tidak ada.
Wa ja'alnakum syu'uban wa qabail. Kemudian kami menjadikan dari laki-laki dan perempuan itu bersyu'ub-syu'ub. Suka diterjemahkan berbangsa-bangsa, tidak tepat benar sebetulnya. Karena itu Al-Quran diturunkan di Arab dan masyarakat Arab tuh berjenjang 6 tingkatan. Yang paling tinggi namanya sya'ab, jamaknya syu'ub. Itu kumpulan dari kabilah-kabilah. Jadi kabilah-kabilah umpamanya ada 10 kabilah, mereka berkumpul dalam satu sya'ab. Sya'ab kabilah nukatiluna hilap deuinya. Jadi langsung apa yang paling akhir aja. Ya. Namanya fasilah. Keluarga kecil. Seperti fasilah Abdullah bin Abdul Muttalib, ayah Rasulullah itu fasilah. Makanya Allah menyebut tuh di dalam surat surat Al-Ma'arij, wa fasilatihi allati tu'wih, ya, dan fasilah wa fasilati tu'wih, syu'ub, qabilah. Dan tidak mungkin pemimpin fasilah itu bisa jadi pemimpin qabilah, gak mungkin, kecuali dia memiliki jasa yang luar biasa. Biasa nate lamun bisa perang menang gitu. Nah itulah orang Arab, kelompok-kelompok. Makanya orang Arab itu feodal. Feodal itu mereka gak kenal satu dengan yang lain. Hidup berpindah-pindah, bikinnya tenda. Gak ada beton-beton di Arab itu. Pada situasi seperti itu, dengan budaya Badawah seperti itu, gak mungkin mereka punya tetangga. Tawe jeung qabilahna. Jadi kalau satu qabilah menetap di sini, datang dari kejauhan itu, katakanlah ada serombongan qabilah yang lain, mereka tidak menyambutnya dengan muka marahmai gitu dan ucapan salam, tapi siap-siap pedang jeung pakarang masing-masing, selalu suudon, pasti ia erek nyerang orang gitu. Makanya bermusuhan terus, sehingga ada permusuhan yang abadi. Dua suku yang terkenal, Aus dan Khazraj, ya, yang baru bisa didamaikan oleh Rasulullah SAW. Jadi gak mungkin mereka punya tetangga. Kakarage sabara bulan geus pindah ka ditu, sabulan pindah ka ditu. Makanya datang Islam, fal yukrim jarahu, jika tetangga teh ulah curiga. Si eta teh ngirim pais lauk teh ngahormat, lain rek ngahina. Kan biasa kabungkur di kampung mah, bahkan kadang-kadang mais lauk mas gede teu beak kur satengahna dikirimkeun di dalahar. Moal ayeuna mah bener ngahina mere teh panyesaan cenah. Di kampung mah baheula biasa. Lamun anu teu seep tuangeun dikintunkeun kan? Kintunkeun. Moal daek ayeuna mah pas sebutna ge bener rajeun mere sesa cenah. Jadi apa benerna ayeuna mah? Ya, benerna. Nah begitu masyarakat curiga, makanya Rasul pun mengingatkan, iyyakum wadzon tuh. Hati-hatilah dengan zon. Fa inna zon akdzabul hadits. Sesungguhnya berburuk sangka itu sedusta-dustanya ucapan. Itu tuh konteksnya. Kenapa ada hadis-hadis yang dianggap oleh kita itu sederhana gitu. Padahal itu berat untuk memanusiakan masyarakat Arab. Untuk memanusiakan masyarakat Arab. Itu. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Hormatilah tamu, ulah ieu mah nu datang teh dicurigaan tamu. Ka urang ge kan gitu, ayeuna mun aya tamu teh bari mawa map beureum. Aya di dinya pesantren Al Firdaus. Wah pasti proposal ya mah. Coba nu datangna ge ustad deui, proposal ya. Terus we ka putrana teh sebatkeun we nya bapana nuju teu aya. Padahal mungkin map di dinya mah sanes proposal. Ya. Mungkin pokoknya mah nu menggembirakan gitu ya. Fal yukrim dhaifahu. Berat itu loh.
orang Arab itu. Nah Rasulullah itu menghadirkan di Madinah itu Islam dari A sampai Z. Rasulullah itu sampai tuntas itu wahyu. Makanya kenapa Rasulullah ditahbiskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an sebagai uswah hasanah. Ada dua nabi, cuma dua yang ditahbiskan sebagai uswah hasanah. Itu Nabi Ibrahim terkait dengan akidah. Nabi Ibrahim, kalau Rasulullah SAW paripurna, itu uswah. Makanya saya sering mengutip nih penulis modern orang Kristen namanya Michael Hart. Michael Hart. Michael teh dalam di Arab mah Mikail. Mikail. Nah kan orang Inggris masuk macana teh dibulak-balik. Mikail jadi Michael. Michael. Orang Australia mah Pak SBY guys segumujang. Kan Pak SBY teh namina Susilo Bambang Yudhoyono. Berkunjung Pak SBY ke Australia. Diterima sama siapa ya? Kevin Rudd, Perdana Menteri. Your Excellency, the President of Republik Indonesia, Susilo Bembeng Yudhoyono. Jadi Bembeng. Bembeng mah tuh iya naon? Coklat ya. Oh, cek PSBY teh excuse me, Mr. Prime Minister, my name is Susilo Bambang Yudhoyono. Oh, sorry, Your Excellency. Okay, I repeat, your name is President Susilo Bembeng Yudhoyono. Angar we Bembeng. Ya, angar we Bembeng gitu. Jok panjang. Anu rada rieteun mah pas papenak jeung orang Sunda. Ya, papenak jeung orang Sunda mah leuwih naon? Rieut. Namina teh sok aririt. Orang Sunda mah bener namina. Aya nami teh di dieu. Bener teh aya nami teh. Mun aya moal ditaskeun. Nah. Eta teh ramana teh pasti Ibuna minimal ai kan 2 huruf. Ya 2 huruf. Ari nu namina teh sebenarnya mah hiji atuh hungkul ngan diulang aya namina aa kan asa huruf. Aya namina ii sahuruf. Eta orang Sunda teh unikna ya. Kan hungkul. Sering itu. Ya, eta irit orang Sunda mah. Eta jiga nama keuna kana babasan saeutik mahi lobanya sa. Jadi mahi ku sahuruf oge sesana mah keur batur. Tapi pas keluar negeri jadi lieur. Taros rerencangan ya. What is your name? W. Aduh lieur ya. Cek si boleh teh. Nah, ngaran teh kuring hiji ya W kan W dah. Katanya, how come your name is only one letter? W. Yes, my name is W. Aduh, mahal ya. Tulis kumaha teh. Excuse me. Tulis U. 2 suka karaseri ya mah. Jadi W teh yutu teh nya 2 U teh, 2 U. Cek si boleh teh nya tapi da ieu teh kana sistem teh ditolak. Da kudu aya family name, nami ti sepuh gitu ya. Sepuh. Seperti saya ada meskipun saya Atif Latiful Hayat, Latiful Hayat itu bukan nama ayah saya. Tapi sok diangowe kusem kuring teh itu family name. Makanya pun anak mas sadayana dipaparin nami ta angke bisi keluar negeri teh diterima. Jadi anak saya yang perempuan semuanya pakai hayat tibanya gitu. W cenah. Kieu we cek si imigrasi bule teh. Sok atuh ayeuna saat cenah ngaran eta bapa didinya gitu ngarah diterima ya.
Hari pektet nu tadi teh haraman lagi namina OO, double O. Geus lieureun. Orang Sunda ya. Kadang-kadang orang Sunda mah cukup we sakitu, we bungkul. Tara nganggo nu panjang kan? Saeutik mahi loba nyesa. Dinya saeutik mahi loba nyesa. Orang barat ke aya tapi diga leuwih lieur tibatan urang. Jika si George Bush persis namina ti si George Bush jeung bapana. Bapana mina George Bush. Budakna George Bush. Bapana merewe SR George Bush senior. Karena eta keneh leheung aya nama huruf ieu mah George Bush senior. Lahir budak dibere ngaran George Bush YR junior. Eta tah aya anu di itu mah di mana di barat gitu. Mun di Arab pokoknya bin kan gitu. Orang barat lebih kacau oge sarua jeung mana George Bush senior, George Bush junior. Michael Hart dia menulis buku diterjemahkan ke bahasa Indonesia. 100 tokoh berpengaruh di dunia. Nomor hijina Nabi Muhammad. Nomor 2 Isaac Newton, penemu teori gravitasi, dan ketiga baru Yesus. Diprotes sama orang Kristen, diprotes. Nah, cenah kan dedinya teh Kristen tapi nempatkan Muhammad nomor hiji. Ini alasan yang bagus. Kata Michael Hart begini, Muhammad itu mengajarkan Islam dan dia sendiri mengamalkan Islam dari A sampai Z sampai selesai. Kalau Yesus mengajarkan ajaran Nasrani tapi tidak keburu mengamalkan karena keburu disalib, ya bener oge kan. Jadi Yesus kan tidak sempat menikah. Kalau bagaimana dia mendidik anak, memperlakukan istri, kan belum pernah punya istri. Hebat gitu si Michael Hart. Wah bener gitu jawaban. Muhammad itu menjelaskan Islam A sampai Z. Dia amalkan Islam A sampai dengan Z. Dari urusan pribadi sampai dengan urusan perang. Dari mulai tidur sampai kemudian bangun. Jelaskan itu. Dan itulah yang menjadi salah satu kunci sukses. Kenapa kemudian Islam itu diterima ya, dari Mekah Madinah sampai dengan Pangalengan ini? Karena hadir. Karena hadir tuh. Nah orang Quraisy itu takut kalau Rasulullah diizinkan dengan para sahabat, sieun kapincut, gitu ya. Kalau sudah terpikat kan susah. Jatuh cinta, falling in love, susah. Nah makanya berusaha tuh, dihalang-halangi. Udah disampaikan gitulah alasannya Muhammad. Kata Rasul, ya tapi kan ini perintah, kata Rasulullah, kami harus melaksanakan ibadah. Ka'bah itu kan bukan milik kalian, itu adalah Baitullah yang untuk peribadahan umat manusia, kata Rasulullah. Akhirnya ya udah kalau begitu kita berunding aja Muhammad nih, bagaimana baiknya? Baik kata Rasulullah. Maka kemudian mereka berunding. They were resolving the conflict. Whether Rasulullah SAW are allowed to enter Mecca or not. Ngertos? Jadi apakah Rasulullah badai di Widian? Ya, apakah Rasulullah allowable ke situ atau tidak? Kita berunding Muhammad, ya berunding, siap berunding. Delegasi Islam dipimpin oleh Rasulullah SAW. Anggota delegasi Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab dan yang lain-lainnya. Dari pihak Quraisy, ketua delegasinya adalah Suhail bin Amr. Bertindak sebagai khatib, sekretaris adalah Ali bin Abi Thalib.
Taris ya. Siap berunding di Hudaybiyah. Kalau nanti bapak-bapak dan ibu-ibu ke Mekah, itu mas ada tempatnya yang Hudaybiyah di situ. Disinilah hebatnya Rasulullah SAW. Begitu siap, Rasulullah tidak memberi kesempatan lama kepada Suhail untuk berpikir apa yang harus disampaikan. Nah, ini harus jadi contoh bagi kita. Langsung Rasulullah memerintahkan kepada Ali, sang sekretaris perundingan, "Uktub ya Ali Bismillahirrahmanirrahim." Tulis Ali, perjanjian ini diawali, dibuka, dimukaddimahi dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lamun si Suhail henteu pinter, lamun si Suhail itu bukan pemilik akidah kekafiran yang kuat, biasa-biasa we, kritis. Nu kritis mah di mana-mana ge pinter, anu teu kritis mah di mana-mana ge bodoh, makana dibodohan. Biasana nu teu kritis mah kieu nyebatna teh, kumaha nu dibeno we cenah. Cek nu dibeno ge ada urang nu nyekal beno aku mah uing na gitu. Suhail itu pinter, dan di atas itu semua dia punya landasan akidah, yaitu untuk menolak Islam itu. Tama langsung Suhail, la a'rifu hadza. Saya tolak. Saya tidak mengenal kalimat bismillah. Walakin uktub bismikallahumma. Tapi tulislah perjanjian ini diawali dengan kalimah bismikallahumma, atas nama Tuhan. Anu tadi makan dengan asma Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Jadi sudah tahu ini adalah akidah Islam. Kan begitu. Sementara mereka itu kalau memulai sesuatu, mereka akan mengatakan Bismillata wal Uzza. Kan begitu. Ini Rasulullah, uktub ya Ali Bismillahirrahmanirrahim. Luar biasa kan Rasul. Tapi lawannya juga edun kan Suhail tuh. Makanya ini harus pinter-pinter sebagai generasi muda Islam. Kita harus jeli kritis, dan kejelian kekritisan itu harus memiliki dasar. Dasarnya adalah keyakinan terhadap kebenaran. Kalau orang tidak memiliki keyakinan, gak akan pernah kritis, karena tidak ada pondasi untuk dijadikan ukuran apakah ini benar atau tidak. Umpamanya saya mengkritik gitu kepada pemerintah terkait dengan hukum, ya saya pakai dasarnya konstitusi, kan begitu. Lamun tidak punya dasar mah memang bukan kritik. Tapi nu gitu mah asal heuai gitu. Asal heuai nanti nganu penting mah disada we. Kritik itu bukan asal disada. Dan kritik itu pasti menyinggung. Karena yang kita kritik, dia menurut kita yang mengkritik itu ada kekurangan. Kan sok aneh di orang mah. Kami menerima kritik yang konstruktif. Itu bukan juga kritik. Kritik itu pasti destruktif karena mengkoreksi yang di situ. Destruktif dalam artian bukan menghancurkan itu, tapi mengkoreksi. Mengkoreksi. Ya Allah, wae mengkritik ka Rasul blak-blakan. Ya ayuhan nabi, lima tuharrimu ma ahallahu lak tabtaghi mardat ajwajik. Nabi, kunaon didinya teh ujug-ujug ngaharamkeun nu ku Allah dihalalkeun dengan alasan supaya didinya teh dipikaresep teh ku pamajikan. Itu kritik Allah kan begitu. Benar Allah mengkritikkan Nabi ke jalmi aya baeudna. Manya jalmi nu sehat teu pernah baeud. Karantos baeud teh dia. Lamun teu baeud-baeud pasti teu sehat. Jalmi nu sehatna pernah baeud, pernah cerik, pernah seri, pernah ngamak.
Anu teu sehat mah mun gawena ngamek wae eta teu sehat. Lamun gawena seuri wae eta teu sehat. Lamun gawena baeud wae eta teu sehat. Tapi sakapeung lamun aya piamakeun ya ngamek. Karena Rasulullah juga pernah marah. Rasulullah juga pernah tersinggung. Gitu. Rasulullah agak kurang menerima kehadiran Ibnu Ummi Maktum. Beliau sedang melakukan dialog tingkat tinggi dengan para pemimpin Quraisy, sumping itu. Rasulullah, aduh mana mah cek atuh Ibnu Maktum mulai ayeuna tuh datang deh gitu kan. Abasa wa tawalla. Kan Rasulullah jalmi. Jalmi kan? Gitu. Gitu anu sehat mah. Ulah ieu mah urang jelema tapi ingin mengidentifikasi diri jika malaikat, mal aya moal. Jalmi mah kitu. Sakapeung urang aya kakeheul kanu lain. Lamun teu kitu untuk apa? Nu aya nu namina istighfar, nu namina tobat, nu namina minta maaf. Lamun jelema teh teu pernah ngamok gitu. Moal aya meureun tadi gitu kan? Gitu. Hari ibu-ibu kantos benu untuk kita kacaroge wajib atuh Bu, wajib. Lamun kumaha, lamun sumput salinung, gitu maksudnya. Sumput salinung. Ayeuna mah naon sumput salinung teh ya maksudnya. Sumput salinung. Ya kan baheul mah kitu, sumput salinung, beungeut yang hareup, ati mungkir. Baeudan. Tapi ulah lami-lami teuing. Sabaraha dinten paling lami tah? 3 dinten nya. 3 dinten. Ulah ieu mah cik sia ka ditu ulah balik-balik deui ka dieu tah ulah eta. 3 dinten we. Normal tuh. Normal. Da jalmi namina ge. Sami jeung normalna urang salaku jalmi aya kadang-kadang lapar, aya kadang-kadang tunuh, aya kadang-kadang capek. Lamun jalma eueuh kacape eta teu sehat. Namina teh nu majnun. Nu majnun mah saur para ahli ya. Sarap lelahna tos teu jalan. Coba ge mapah ti Bandung ke Pangalengan teu eureun-eureun bari can barang dahar kuat. Eta teh lain hebat, sarap lelahna teu normal. Gitu, tak ari nu normal mah leumpang ti Bandung ke Pangalengan capek atuh. Pasti dina teh kudu meser heula tuangan. Dan namina oge jalmi terus tunuh. Jalmi normal. Terus ayeuna aya di pangaosan, aya anu tunuh normal teu? Normal. Anu teu normal mah unggal ka pangajian nunutan wae. Rebat juga normal pisan, normal tuh normal. Upami poe Jumaah nunutan teh normal tuh. Henteu eta mah teh normal naha. Nunutan teh ieu mah unggal poe Jumaah. Unggal poe Jumaah nunutan teh. Tapi jigana matak nunutan teh mungkin aya peran oge Siti Khotib. Anu khutbahna teh teu sapertos Rasul. Rasul kan tegas mah juga Jumat. Pamunteuna teh beureum gitu. Saking pentingna sahanu wani nunutan ningali Rasul ngadugikeun pesan kitu. Jadi punten ka para khotib Jumat, pamanutup Jumat teh strict masalah. Urang bade ngadugikeun ieu trek. Ulah ieu mah pendahuluanan 80%. Jadi ngantuk sih aduh ieu teh iraha asup kanu batang tubuhna ieu muqaddimah wae ieu teh. Eta meureun jigana ya. Jadi kesel si ieu teh bade diantos we. Eusining khutbahna teh naon? Hayo we muqaddimah. Langsung kan Rasul. Trek. Lamun urang bade ngajelaskeun sobar eta didinya ulah ka ditu ka dieu. Ieu mah tina sobar teh nyimpang heula ka dieu. Nyimpang kulantaran loba sumbung simpang poho balik. Poho balik. Akhirna teh langsung ditutup khutbah. Cek ya kayak cenah ieu teh khutbah teh geus anggeus encan ya. Nah, Rasul itu kan trek. Jadi normal ya pami nunutan normal. Jadi ka Bapak Ibu-ibu me pangaosan tunuh
kulem we tapi ulah lami teuing biasana boy bakatku tunuh sim guring ge sok bami di ieu dina kursi nuju maca naon paling 5 menit seger tapi itu udah cenasar aya dina Jumat mah teu karaos 5 menit teh teu karaos ini mah tika hoti brengsek ge kirang keneh tapi gogodana teh begitu sumping ka rompok masing-masing cenghar. Wah ieu mah ngahina pisan ka Baitullah teh disebutna ieu teh penginapan gitu ya. Sebenarnya penginapan ya. Hadirin wa iman rahimakumullah. Uktub ya Ali bismillahirrahmanirrahim kata Rasulullah. La arifu hadza walakin uktub bismikallahumma atas sama Tuhan. Sul Ari diraporkan dengan Rasul kumaha ya ditolak. Tolak. Nah ini resolusi konflik nih kan Rasulullah juga akidah. So Rasul umhuha pupus we Ali pupus digantilah jadi Rasul menerima gak apa-apa bismikallahumma. Nah cenah Rasul bet nampi ya jadi eleh geleng gitu eleh geleng. Nah para ulama mencoba memahami misalkan Rasulullah itu mengajarkan kepada kita pertama bahwa umat Islam itu dalam situasi apapun dia harus berangkat dari tauhid. Di situ dakwah. Urusan kemudian ditolak kita sudah menyampaikan. Gitu. Urusan ditolak kita sudah menyampaikan. Ulah memehna naon kita geus sieun heula gitu. Sieun ditolak. Kenapa tersebut mudah-mudahan diterima orang ujug-ujug teh sieun ditolak. Itulah umat Islam. Satu ya. Makanya digunakan bismillahirrahmanirrahim dakwah tuh. Beginilah umat Islam. Yang kedua, Rasulullah mengajarkan kepada kita ya termasuk di dalam hal perundingan kita itu harus senantiasa menjadi pihak yang mengambil inisiatif, ulah jadi follower. Sahade-hadena follower pengikut anger di tukang. Wah follower di dia yo, follower artis, wah dibejakeun ke mana-mana. Dan terkenal nama artis, nah orang mantep. Marah dijadikan komoditas ku artis teh ini followernya 5 juta, kasup orang Pangalengan. Jadi sahade-hadena follower pengikut anger di tukang, gitu kan? Tapi sagoreng-goreng na pionir, pelopor pasti di depan. Gitu. Rasulullah. Jadi umat Islam itu harus pengambil inisiatif, harus menjadi inisiator, dia pengambil prakarsa, pionir. Nu pionir mah bakal disebut salilana oge. Ya contoh alit ya. Ieu teh China Aqua sanes ya. Baheula mah kan kenging naheurnya baheula. Ayeuna momi cai mineral meser ka warung, meserna sadayana kieu. Aya Aqua, Bu. Aqua. Tara nyebatkeun merek nu lain. Aya cenah di asongan, merekna teh Amidis. Diterima padahal tadi meuli Aqua. Ongko meuli Aqua di asongan Amidis diterima leguk dinum. Lieur teu cager ieu jelema. Tapi saya ingin menjelaskan begitu berpengaruhnya yang namanya pionir. Aqua itu pionir air kemasan. Janten we ayeuna mah rek naon merekna nu aya dina sirah jalmi mah Aqua. Kaasup sim kuring jadi kebobodo. Kitu mun ieu teh. Aqua satu padahal merekna teh Le Mineral. Ya, pe Aqua. Itu kekuatan propor. Sepuh kapungkur di Bandung kan ayeuna mah angkot namina. Kapungkur tahun 70-an angkot teh ku morekna merek Honda. Kieu nyebatna teh ka Cimahi mah naik Honda we cenah.
naik Honda karena pionir. Tahun 80-an sanes Honda we aya Suzuki. Anger we cek sabu mah naik Honda cenah. Lamun ti Bandung ka Cimahi naik nate oplet 3 oplet sidul Bandung Cimahi gitu. Oplet teh merek mobil. Sepuh mah sanajan merekna geus suburban nyebutna teh sebut mah suburban cenah. Suburban naik oplet we cenah. Padahal merekna teh geus Toyota nyebutnya naik oplet. Itu kekuatan pionir, pelopor. Anda semua ini yang muda-muda, Anda harus jadi pionir. Untuk jadi pionir, Anda harus menjadi orang yang kreatif. Gak mungkin jadi pionir dari kuuleun mah gak mungkin. Nu kuuleun mah cicing we di tukang, dina tongong batur, nyumput gitu, ya. Nyumput jaga anak kucing anu eraeun gitu nyumput. Jadi pionir kita itu Rasulullah ya. Kenapa beliau mengatakan uktubi ali bismillahirrahmanirrahim. Ditolak gak apa-apa, itu sudah disampaikan. Beginilah kami umat Islam, inilah akidah kami. Beres didinya teseur di waktos ya, yang diberikan kepada Suhel itu berpikir. Jadi Suhel ge dina jero hatena teh micek urang mah Edun Muhammad Edun gitu. Di luar perkiraan dia gitu. Dia nganggap enteng. Ah Muhammad dulu nawage ngangon doma gitu ya di situ. Dia nggak tahu ini Rasul, ini udah Rasul. Dia nganggap enteng. Sekarang baru gelagapan dia. Jadi kabur pengacian. Dia sudah kalah 50% oleh Rasul. Namun jelema geus beunang mental, udah kieu ngadeg-deg. Langsung Rasulullah tidak memberikan waktu lama. Uktub ya Ali, tulis dia Ali. Hadza ma saluha baina Muhammad Rasulillah Suhal bin Amrin. Tulis perjanjian ini dibuat antara Muhammad Rasulullah dan Suhel bin Amr. Henteu we si Suhel teh ngalengrak gitu ya. Dengan inisiatif Rasul yang langsung menukik, sangat berakidah. Kalau Suhel tidak kritis dan tidak pintar, dia berbasis kepada akidah, dianggap biasa-biasa. Jadinya pengakuan Suhel teh dia mah Edun Muhammad tu Edun na jero hatena mah bener ya mah Rasul gitu. Perjanjian ini dibuat oleh Rasulullah dan Suhel bin Amr. Tapi sagempeur-gempeurna Suhel ge kan orang pinter. Pangacianana teh Suhel jigana minum dulu Suhel. Minum dulu. Minum kakarat tenang deh Suhel. Baik Muhammad. La, saya tolak. La arifu hadza, saya tidak mengakui itu kalimat yang tadi. Walakin uktub, tapi tulis yang kedua itu hadza ma saluha baina Muhammad bin Abdullah Suhel bin Amr. Pinter nih Suhel. Tulislah perjanjian ini dibuat antara Muhammad bin Abdullah dan Suhel bin Amr. Edun kan Suhel juga. Kemudian Suhel mengatakan, "Lau na'lamu." Muhammad, kenapa aku menolak kalimah Muhammad Rasulullah? Lau na'lamu, seandainya kami mengakui annaka, engkau itu adalah Rasulullah, ma sadadnaka 'anil bait. Untuk apa kami menghalangi engkau beribadah ke Baitullah? Untuk apa? Wa ma qatalnaka, dan untuk apa kami memerangi engkau? Yang kami perangi itu adalah kerasulanmu. Ma sadadnaka 'anil bait wa ma qatalnaka walakin uktub Muhammad bin Abdullah. Urusan orang jeung Muhammad bin Abdullah mah yang kami halangi itu adalah Muhammad Rasulullah.
Jadi lamun Suhel mengakui artinya Suhel teh geus asup Islam itu mengakui kan begitu. Edun kan? Nah kitu anu pinter jeung nu pinter mah pake polo. Lamun anu nu kulet jeung nu kulet dalilut eleh dalil gelut beureum diheulakeun mah gitu ya. Aya dina TV ge geuningan gitu gawena teh ngabustam we aya na TV kan segitu. Luar biasa kan di situ. Hebat juga kan dari situ. Ma sadadnaka 'anil bait wa ma qatalnaka walakin uktub Muhammad bin Abdullah. Ya, saur Rasul teh Ali. Hapus. Enggak apa-apa. Di situ ada masalah. Ali bin Abi Thalib gak mau menghapus. Eta masalahnya kan beliau anak muda. Seakan-akan Ali berkata begini, gak bisa Rasul. Saya kehilangan masa remaja karena mempertahankan kerasulanmu. Meskipun ini dalam bentuk tulisan, tapi bukan tulisannya aku pertahankan, akan tapi kerasulannya itu yang tulis ini. Gak bisa. Namun ayeuna memberikan langkahi dulu mayat saya lebih baik adu pedangnya sama Suhel. Situasi panas. Akhirnya Rasul berkata begini, arini makanaha. Coba perlihatkan kepada saya mana tempatnya. Mana tulisan Rasulullah itu mana? Kemudian diperlihatkan oleh Ali dan dihapus oleh Rasul sendiri. Ya sur Ali ari dihapus ku salirama tesawios. Itu. Di situ juga tegang nggak selesai. Para sahabat yang lain, kenapa ini kok Rasul? Udah 2 pasal ditolak diterima aja gitu. Umar bin Khattab, wah Umar bin Khattab bling satan. Wah gimana ini? Kita perang aja gitu kan. Jadi di zaman Rasul itu macam-macam, tidak lembut semua. Lamun sadayana juga Utsman, kumaha. Ada yang kayak Umarnya. Umar mah kan mainnya gitu aja Umar mah kan disarian dan Umar gitu. Jadi ada perlu tipe Umarnya. Masa tipe Utsman semua gitu ya. Ada tipe Umarnya, ada tipe Abu Bakar, ada tipe Ali anak muda, cerdas. Cerdas berani. Aya oge nu cerdas eueuh kawani. Aya nu aya gede kawani teu cerdas, nekat unggul eta mah ya nu gitu mah. Oh ya teh gede kawanina mah, tapi kurang cerdas jadi gampang ketipu. Oh, Ali itu cerdas, berani, mantap. Begini kata Rasul, saya kan sudah menyampaikan kepada dia, saya ini Rasul, utusan Allah, saya ini Rasul. Urusan kemudian mereka menolak kerasulan saya tidak menyebabkan saya tertolak sebagai Rasul, tapi saya sudah menyampaikan. Karena itu adalah yang harus saya sampaikan kepada manusia, bahwa saya ini adalah utusan Allah. Dalam keadaan apapun, urusan mereka menolak bukan berarti mereka menjadi benar dan kita menjadi salah. Dan itu dalam konteks Rasul konflik kan, tujuannya supaya kita bisa ibadah, kan begitu. Banyak ini pasalnya, jadi saya langsung disingkat saja dulu ya. Nanti pasal-pasal yang lain kita bahas tahun yang akan datang, ya. Tunggu aja waktunya, karena kalau menunggu itu jadi penasaran, dan kepenasaranan itu adalah elemen dari harapan. Kalau orang masih punya harapan, dia berarti ingin memperpanjang kehidupannya. Ini masih punya harapan? Apakah Anda berharap esok masih ada hari? Nah ya mah juga putus asa gitunya. Kita ini orang beragama itu adalah menancapkan harapan, karena ada kehidupan yang lebih baik namanya akhirat. Wal akhiratu khairun wa abqa. Jadi lamun ayeuna orang didolimi, diperlakukan tidak adil di dunia ini, kita menaruh pengadilan yang sebenar-benarnya nanti di akhirat. Wal akhiratu khairu wa abqa. Nah, jadi tunggu ya, nanti tahun depan saya hadir lagi ke sini, supaya bagi saya juga ada PR. Oh ya, saya ke Pengalengan lagi tahun depan gitu ya. Singkat kata ya,
Selanjutnya ini tidak jadi berhaji karena kemudian ada pasalnya, engkau Muhammad tidak diizinkan untuk ibadah haji tahun ini, nanti datang lagi tahun depan. Dan hanya diizinkannya juga cuma 3 hari. Salah tadi sudah sampaikan di awal, kenapa sampai 3 hari? Karena takut terpikat. Jadi lamun saminggu teh sieun kabeh arasup Islam. Nah sekarang kita di Persis juga sudah saya sampaikan berkali-kali, kita Persis sekarang harus menghadirkan Islam. Hadir, pesantren ini harus hadir. Dari mulai kebersihan kelasnya, lingkungannya dan lain sebagainya. Saya di Piade kemarin kantor saya akan begini, ini kantor harus diberesin, harus bersih, gak boleh merokok di ruangan, terus di luar. Jadi kete asup ke kantor Persis teh seueur anu lalebet Persis sabab ku kantor nawe geus kataji komo ku jelemana. Kudu jiga urang asup ka banget tuh, eueuh bang mah nu bararau eueuh. Bang mah seungit. Tong boro ieu WC-na ge seungit. Satpam nawe balager. Sugan aya satpam aya teh nu satpam bang. Rek naon ka dieu? Eueuh duit mah malah nginjem. Beda jeung satpam di pabrik tidak ada lowongan. Karena itu ya gak ada lowongan, pulang. Moal aya satpam di bank nu jiga kitu. Sanajan nu sumpingna teh ngangosnal capit ya. Pokona mah tidak meyakinkan we manehanna teh boga duit gitu ya. Sumping ka bank sugan diusir ku satpam bank. Henteu. Apa yang bisa saya bantu Pak? Mau ke customer service, mau ke teller. Oh saya mau ke customer service. Mari Pak saya bantu. Kusi satpam nanti. Wajahna ge lain wajah aduh satpam bang mah. Teduh kan gitu. Jadi urang ge ka bank mah terhormat padahal rek nginjem duit. Jadinya ya terhormat nunggu jeung nunggu ge betah kan yuk. Korsina teh kan teu loba tumila ini gitu ya. Di sabar sih di bank mah. Udah dipanggil. Panggil. Si tellernya mengatakan, nama saya Neneng. Apa yang bisa saya bantu Pak? Tuh gitu kan dia menawarkan. Oh ini. Didengarkan. Tara aya pegawai bank ngadebat. Salah sih Bapak mah kieu alamal payu bang gitu. Dia seperti ini. Terus diurusin sama dia. Beda jeung ka kelurahan. Ada masalah apa gini? Oh iya sumping dewe engkenya mengon payun. Padahal manehana teh keur teu ngagaweanna naon. Nah kudu engke minggu hareup. Puntennya pieu di kelurahan di dia. Aneh, bari manehana teh keur cicing. Piraning minta keterangan, nah make kudu minggu hareup. Tah liurnya eta. Di bank mah teu aya, engke we sumping mengon payon gitu. Ah tutup bank kitu patut mah. Bereskeun, geus beres teh. Ada yang bisa saya bantu lagi Pak, nawarkeun. Gitu kan ya? Terpikat. Nah Persis itu sekarang hadirkan semua. Jadi saya mengatakan dakwah itu harus multi doors, harus beragam pintu. Ulah pintu mimbar hungkul, pintu pesantren, pintu bank, pintu bimbingan haji, pintu bantuan hukum, berbagai macam pintu. Itu adalah pintu-pintu dakwah. Hadirkan untuk Islam di situ. Kudu baresi, sareungit, orang kayak gitu. Ya. Lebet kita ya, oke. Saya nanti harus ada lomba kebersihan WC pesantren. Bersih. Ulah masuk ke WC langsung bersin. Gitu. Di Jepang itu bukan orang Islam, tapi WC-na teh sarua seungitna jeung kamar hotel. Saya nginep di hotel kampus. Eta WC nah bener orang Jepang mah musim dingin semua serba elektronik dia nanti bersih rapi direbendakan supaya ulah cainyak sakup sih karena tuh musim dingin teh orang Korea memberi gidegan gitu tapi di WC Jepang mah tek calik hanet pas calik teh hanet aduh nikmat kieu ya jadi hanet
Terus gitu teh kudu urang mau ku gayung sebelah gitunya, ku gayung. Ya mah disetel, setel. Oke, begitu apa namanya? Kotoran yang kita ucapkan selamat tinggal itu, selamat tinggal disetting mah teh kurang. Dalam waktu 30 detik teh kudu langsung dibersihan sorangan. Tinggal cicing we kieu. Keluar deui dibersihan dia langsung. Giliran apa namanya maun bahasa Sunda nama omeh-omehan gitu cicing dia ujung ngalarti gitu ngalarti akhirnya saya 2 jam itu udah bari maca buku ayat teh ayeuna di WC pesantren di santri maca buku di WC moal aya 5 menit geus hayang keluar. Nah itu ya, padahal an-nadzafatu minal iman. Kalaupun hadis itu gak sahih, paling tidak sahihul makna itu 2 jam gitu. Ya mah 5 menit ge kabeh santri karya. Karya kan semua gitu. Jadi gak hadir. Jepang tuh hadir betul. Aduh, Jepang mah eta kaurusan di WC wae make teknologi. Jika moal aya nu ambeien di Jepang mah. Kan orang ambeien teh eta lo bade dagang di luar porsi. Segitu. Kan nikmat kieu. Ini 2 jam. Dia ngalarti terus beres serangan. Jadi ya teh bersih we teh kumepang dia. Bersih karena saya cuma gini aja. Karena tahu musim dingin haneut caina teh. Haneut di Pangalengan musim dingin subuh manya tayamum nah itu ya saudara. Jadi hadirkan, tolong nanti hadirkan kita bertahap bersih. Bukan berarti harus mewah, tapi harus bersih. Sanajan mewah tapi teu dipiara itu terkesan kumuh. Jadi bukan soal mewahnya tapi bersihnya. Begitu ya nanti. Jadi Anda bersihkan tuh kelas-kelas pesantren itu. Bersih. Kalau lingkungan bersih tah karena otak teh seger. Saya sekolah di Australia 6 tahun. Di kelas teh nikmat. Tahun 2004 berkunjunglah ke Mesir, ke Al-Azhar. Langsung simburing kana janten. Naonan dia sekolah di dieu. Tadi aya lorong di dekat Masjid Al-Azhar, baru wangseur. Cek simring ka santri, nah di wangseur muhun Kang cenah sok ieu aya nu karampangan di dieu. Aduh. Saya biasa sekolah di kampus saya itu bersih. WC itu jam 4 subuh itu udah bersihin semua. Jadi begitu kuliah dimulai udah bersih semua. Saya sering kali tidur di kampus di situ. Itu jam 5 teh diketrok ke kantor saya. Ada sampah, Sir? Ada sampah? Nggak ada. Nah, saya udah ke WC teh, secara rengit, udah dibersihin. Jadi pagi-pagi kita mau belajar, sengit. Baheula mah kan zaman simkuring di madrasah ku kapur teh kan. Kuring ngajar ku kapur kieu da ka dieu ieu kapur. Pamupusna nu ku lamak teh kan. Lamak lamun geus pinu teh dikieukeun di. Beulah tuh kadenya nya haliber atuh ya. Itu zaman saya jadi ustad di madrasah. Saya jadi ustad di madrasah mengajar 6 kelas berdua tuh kurang lebih 4 tahun. Rotibahnya gede. Dibayar setahun sekali. Lamun imtihan, mun aya saldo. Jadi sekata paman saya bantuannya ngajar di dia tapi rotibahna setahun sekali kayak lamun aya sesa. Mangga sad. Saya dulu nikmat betul tuh mengajar rotibah setahun sekali. Tapi di dalam hati Allah itu maha kaya. Kayaknya rotibah saya bertahun-tahun itu Allah berikan ketika saya sudah selesai kuliah kemudian sekolah. Dari tahun 94 saya gak pernah tidak keluar negeri kecuali pas Covid. Karena dulu lamun pulang ngajar itu di sawah teh aya kapal ngaliwat.
Ayo orang Pangalengan mah kapal minta duit gitu. Enggak, saya enggak. Saya harus naik kapal itu dengan ilmu saya sekolah gitu. Jika roti bahan baheula teh nu itu ditahan, Allah berikan ke saya. Ada berapa negara ya? Puluhan tuh saya datang. Kalau diuangkan berapa miliar? Sebelum Covid selama 4 tahun, 1 tahun saya 2 sampai 3 kali itu harus datang ke Belanda, ke Luxembourg segala macam. Kalau diuangkan berapa? Nah itu rotibah, ya. Jadi kepada para asatid yang rotibahnya masih belum optimal, tapi insya Allah ya kita optimalkan. Yakinlah Allah akan memberikan yang lebih daripada itu. Jadi takut terpikat jika hari saja. Karena tidak jadi ibadah hajinya, maka Rasulullah ketika itu memerintahkan pada jamaah untuk tahallul. Tahallul kata Rasul. Di situ terjadi satu peristiwa. Teu aya nu ngagugu. Jika nama meureun gondok ya, terutama yang muda-muda. Jika nama kieu meureun, Rasul kantun ge 20 km deui, padahal mah mending perang we lah, perang geus capek ye. Geus 500-an kilometer, ayeuna tinggal 20, orang balik deui. Itu dihimbau Rasul untuk tahallul, gak ada yang mau. Sedih Rasul, dia merasa gagal sebagai Rasul, perintahnya tidak diikuti. Kan ke dalam Al-Quran atiullah wa atiur Rasul. Rasul merasa gagal, sedih Rasul, kan jalmi Rasul ge sedih. Maknya Rasul teper gembira wae, aya sedihna da jalmi teh. Ari bapak-bapak kan tos sedih. Anu teu normal mah hirupna sedih we. Dahar jeung tempe sedih. Dahar jeung daging ayam sedih. Jelema teh kumaha tuh? Eta mah nu nyeri huntu nu kitu mah. Sedih Rasul lebet ka tenda bojona nu ngiring. Surti kan anu jadi istri mah sok surti kan nu jadi salaki. Ngan nu jadi salaki jarang nu surti karena kahayang pamajikan. Terus Bu. Terus teh. Nah, ibu-ibu mah jiga nu sieun ku salaki teh. Surti kunaon Rasul katawisna teh naon nuju aya masalah gitu sedih. Surti nya tadi diparentahkeun tahallul eueuh nu ngagugu. Kan gagal tuh. Nu ngagugu. Saur istri-istrina teh ya usul. Kumaha tuh Rasul ari parantos diparentah teh aya nu ngagugu mah atos we paparin contoh ku salira. Janten salira we ti payun tahallul gitu. Kahartos tuh ku Rasul contoh, the power of uswah, kekuatan uswah. Kahartos ku Rasul. Makanya para suami hati-hati dengan kecerdasan istri. Da istri mah sebenarnya mah pinter. Ngan sok api-api bodoh ngahargaan salakina. Reres teh kan pun bojo ge sok we bapa heula cenah sakola S3 runang kewe mamah mah ti tukang. Saya dulu sekolah istri saya. Padahal saya waktu master bareng sama istri. Tadi juga S3 mau bareng sekalian capek. Waktu master saya bareng sama istri berdua di Australia. Bari hamil. Jadi saya juga ngasuh tuh istri saya kuliah, saya ngasuh bayi usia 2 minggu. Di kieu musim dingin. Nu paling sieun teh teh lamun ceurik. Nah, mau saya juga simpan AC itu di kulkas. Bari ngadoa mudah-mudahan ulah ceurik gitu ya. Karena istri saya kuliah sampai jam 9 malam gitu. Tadinya pas S3 mau bareng, tapi kata saya bapak aja dulu. Saya jadi profesor, kata istri saya, nanti aja saya mah belakangan. Ta eta. Jadi sesama istri mah sok api-api bodoh, padahal ngahargaan salaki. Salaki teh sok jiga we nu pinter, padahal eta teh diberi peluang ku istri. Reres teh Bu. Istri mah sok api-api teu boga duit ngahargaan ka salaki, padahal mah loba eta teh. Ke lamun geus katingali si carogena teh dompetna kosong, aya cenah aya ieu di bibu gitu. Terus teh bibu. Nya.
Laras istri mah pinter, nuna artisnya pinter. Seetik mah lo banyak sate. Geus pusing itu salaki kan itu kadia kodehel we aya. Jadi di daguan salaki geus pusing karena kodehel. Itu nah istrinya luar biasa itu. Matak ulah koret kan jadi pamajikan mah. Tah engke dina waktu dibutuhkeunna teh aya. Keluar Rasul, nyungkeun Rasul ke para sahabat di dugulan tahlik Rasul. Begitu ninggal Rasul di tahlik, sadayana hampir sadayana ya. Sadayana itu tahalul mayoritas di dugulan kecuali sebagian kecil anu ditek-tek salit. Tadi mah diparentah teu aya nu nurut, begitu dicontohan sadayana ngiring. Saking gembiranya Rasul teh ngadoakeun yarhamullahul muhallikin. Ya Allah, mugia maparin rahmat kanu di dugulan tahlik. Kan aya oge nu teu di dugulan. Nyarios ka Rasul wal muqassirina ya Rasulullah. Ari abi ya Rasul anu saalit ieu teu didoakeun. Rasul teh karakteras we yarhamullahul muhallikin. Wal muqassirina ya Rasulullah yarhamullahul muhallikin tadi gubris ku Rasul namanya kaopat kalina wal muqassirin kieu menterjemahkeun mah nyalah anu ditek-tek saeutik oge didoakeun gitu. Panasaran nah Rasul maniji anu teu ikhlas gitu ya ngadoakeun ka sim kuring ka abdi anu ditek-tek salit lam yashku sur Rasul eta anu didugulan mah teu talangke jiga maneh langsung duga maneh mah saeutik alam yasku kata Rasul. Itulah haji yang pertama tidak bisa dilaksanakan karena itu, dan Rasulullah berhasil membuat perundingan selama 10 tahun. Rasulullah berjanji tidak saling menyerang dengan orang-orang Quraisy selama 10 tahun. Tidak boleh saling serang menyerang. Maka di dalam perkembangannya, meskipun hajinya terhambat di tahun pertama, musuh dari selatan yaitu Quraisy sudah bisa dijinakan karena terikat perjanjian. Tinggal musuh dari sebelah utara yaitu Yahudi. Maka Rasulullah menghadapi musuh dari utara saja yaitu Yahudi. Dan sejarah mencatat pada masa damai 10 tahun tidak ada peperangan dengan kaum Quraisy, maka orang masuk Islam lebih banyak ketimbang pada periode tidak damai. Singkatnya, kita harus menciptakan kedamaian dalam situasi dakwah itu. Itulah salah satu saya kasih ilustrasi, karena kalau pakai teori how to resolve the conflict is very complicated, it is difficult to follow it, susah. Makanya cari we nu tadi biasana upami dipaparin pendekatan cerita ya tarikh itu bisanya lebih melekat insyaallah. Itulah bapak-bapak ibu-ibu, mudah-mudahan ada yang bisa ditangkap. Tidak ada kehidupan tanpa masalah dan tidak ada masalah yang tidak bisa diselesaikan oleh orang-orang yang hidup. Sebelum kematian menjemput, masalah akan senantiasa menghampiri kita. Maka dalam kehidupan ini kita harus mengubah apa yang disebut masalah, diubah oleh kita menjadi tantangan, challenge. Kalau di dalam hidup ini segala sesuatu dijadikan masalah, dahar ge moal asup-asup tak karena baham orang teh. Geus aya sanguna rencangan segitu, masalah nama da eueuh senok cenah. Dibere senok, tapi da ieu mah senok plastik. Dibere senok nu ieu, tapi da cenah abi mah kudu aya garpu. Dibere garpu, ieu mah garpuna leutik teuing, kabeh we masalah. Gak akan selesai, itu hanya untuk urusan makan, apalagi untuk urusan yang lebih besar. Makanya pendekatan itu bagaimana mengubah masalah menjadi tantangan. Jadi ibaratna teh jika tanyakan deh gitu, urang terek nepi ka luhur. Jadi nu aya di ditu itu tuh kudu nepi ka ditu tuh.
Nu aya di dia teh disebut masalah, oh tantangan di dia aya naon cucuk sagarupa kasisikeun tangan, kita akan nyampe. Jadi ingat, salah satu syarat kita ini tetap hidup harus ada masalah. Syarat hidup itu. Dan kalau bapak-bapak ibu-ibu tidak mau cepat pikun, jangan sekali-kali mengosongkan kepala kita untuk tidak berpikir. Kalau berhenti berpikir, isuk pageto pikun. Otak tuh akan mengecil otak itu kan mengecil. Harus dipakai terus. Jangan sekali-kali berhenti berpikir. Dan juga berpikir untuk kemaslahatan yang lain. Ulah kersoranganan wungkul. Lamun berpikir kersoranganan wungkul ibarat dahar 3 piring dihuapkeun kabeh ku urang. Aduh, eta rek jiga kumaha beuteung. Di mana-mana ge nu nikmat mah bebarengan. Tong boro dahar seuri ge nikmat mah lamun aya batur. Kakara nikmat lamun seuri sorangan. Wah, ieu mah kudu dibawa ka rumah sakit. Jadi tong boro tuang seuri ge nu nikmat mah sareng batur. Kan begitu. Jadi di alam dunia mah nikmat teh lamun aya nu maturan. Sok naik pesawat terbang sorangan. Sieun atuh. Sieun mah pikeun pakumaha ya. Gitu mah. Seuri nikmat jeung batur. Lamun gering nikmatna teh lamun aya nu ngalongo. Keur magering di rumah sakit sorangan, kamarna deket kamar mayit. Terus gitu, geus tereh ka maotna teh eta. Tereh ka maotna teh, tapi mun seueur nu ngalongok aya gitu kan, ya. Maka insyaallah panjang gitu. Saya kira itu Bapak-bapak Ibu-ibu, mudah-mudahan ada guna manfaatnya. Qul qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.